berkesempatan untuk bersama dengan orang lama di dalam STAR, salah seorang daripada pejuang-pejuang lama di dalam STAR, Tuan Suah Bulik. Dan mungkin kita terus saja bertanyakan, apa kabar Tuan? Kabar baik. Terima kasih. Mungkin di sepanjang perjuangan untuk menubuhkan sebuah parti yang bertapak di Sabah sekuat hari ini, dan mungkin bermulanya daripada mana dan bagaimana perjuangan-perjuangan tersebut, kita akan dapatkan sendiri cerita dan alkisahnya daripada Tuan Suah. Silakan. Okey, sebenarnya perjuangan STAR Sabah yang sekarang kita lihat sudah berkembang, bahkan sudah menjadi salah satu wadah perjuangan rakyat Sabah. Ini dimulakan oleh Datuk Seri Panglima Datuk Presiden Datuk Dr. Zulkifli Kitingan sendiri, di mana pada awalnya beliau hanya sebagai kaki tangan kerajaan pada tahun 80-an, akhir 80-an, dan apabila beliau melihat bahawa kepentingan Sabah di dalam Malaysia terabai dan tidak mengikut kepada apa yang dipersetujui dalam MA 63 dan 20 perkara, maka beliau telah menyuarakan aspirasi ataupun hasil daripada perkara 20 perkara ini, namun telah ditolak sepenuhnya oleh kerajaan persekutuan pada waktu itu. Dan bermula dari situ perjuangan untuk mendapatkan hak-hak rakyat Sabah ini sudah bermula. Tapi malangnya apabila yang berhormat Datuk Seri memulakan perjuangan, dia telah melalui banyak cabaran, bahkan dia telah melalui kalau saya katakan dia diseksa dengan halangan-halangan, cabaran-cabaran yang dilakukan oleh pihak-pihak tertentu, khususnya kerajaan persekutuan pada waktu itu, dan beliau juga tidak mendapat sokongan sepenuhnya daripada pemimpin-pemimpin negeri pada waktu itu. Maka perjuangan untuk menuntut hak-hak rakyat Sabah yang beliau perjuangkan ini sedikit berjalan dengan perlahan. Dan apa yang kita lihat di sini, daripada mulanya sehinggalah sekarang, perjuangan ini telah diteruskan oleh yang berhormat Datuk Seri dengan begitu cekal, tabah dan sabar. Dan saya percaya hasrat beliau ini adalah lebih mendapat sokongan rakyat pada masa ini, karena mereka melihat bahwa apa yang dia perjuangkan ini adalah untuk rakyat, untuk negeri ini sendiri. Nah, selepas berlakunya peristiwa beliau ditangkap dan keluar daripada tahanan IC, beliau telah menjadi salah seorang daripada pemimpin apabila beliau bertanding di Dun Bingkur dan menang. Dan selepas itu, oleh karena beliau mau meneruskan perjuangan, beliau terpaksa berpindah, dikatakan berpindah parti. Tetapi walau bagaimanapun, semasa beliau berpindah parti, beliau tidak pernah meninggalkan apa yang dia perjuangkan. Dia konsisten dalam perjuangan untuk menuntut hak-hak rakyat Sabah. Dan pada waktu itu yang diwar-warkan adalah 20 perkara. Dan akhirnya, selepas berjalan beberapa tahun, lebih daripada 20 tahun berjalan, beliau telah kembali sebagai orang yang tidak memiliki apa-apa dalam politik, jawatan dalam politik, dan hanya berjalan sebagai NGO. Dan beliau telah bersama-sama dengan teman dan rakan, dan saya salah seorang yang juga ada turut serta untuk menjelaskan apa yang sepatutnya rakyat Sabah pertahankan, apa yang sudah diambil oleh orang lain dan perlu kita dapat kembali. Dan ini diperjuangkan melalui UBF, United Boernia Front, dan tidak sedikit masa, tidak sedikit waktu yang kita gunakan dalam seluruh pelosok negeri Sabah ini, daripada kawasan bandar sehingga ke pelosok kampung. Kita masuk untuk memberi penjelasan apa sebenarnya yang hak-hak kita di dalam kerajaan Malaysia melalui perjanjian 63. Dan selepas, kalau saya tidak salah, hampir 3 tahun UBF ini bergerak,
maka ada timbul beberapa persoalan daripada rakyat yang perlu diambil perhatian oleh Yang Berhormat Datuk Seri, yaitu apa yang Datuk Seri perjuangkan melalui UBF pada waktu itu adalah suatu yang sangat baik dan menjadi aspirasi rakyat sebenarnya. Inilah intipati perjuangan rakyat yang tidak dapat diselami oleh pemimpin-pemimpin yang lain. Jadi mereka mulai bertanya, kalau dengan NGO ini kita tidak dapat pergi jauh atau berbuat apa-apa, karena dia biasanya untuk lebih memperkembangkan perjuangan ini dia melalui satu badan politik. Maka terdorong ini menjadi dorongan kepada Yang Berhormat Datuk Seri untuk mencari mana-mana patih yang boleh menjadi landasan sebagai tempat untuk berjuang. Dan syukurlah dalam beberapa waktu Datuk Seri sendiri telah membuat perundingan bersama dengan pemimpin parti State Reform Party daripada Sarawak, STA, dan mereka telah mengizinkan untuk parti ini digunakan atau berkembang di Sabah dan menjadi landasan perjuangan untuk memperjuangkan apa yang diperjuangkan melalui UBF pada waktu itu. Dan selepas itu Datuk Seri bersama dengan rakan-rakan yang lain yang menjadi pejuang asal dalam UBF telah terus-menerus berjuang dan memperjuangkan MA 63 ini melalui parti STA daripada Sarawak. Sehinggalah pada tahun 2013 kita telah menggunakan parti STA Sarawak ini untuk sebagai satu parti yang menjadi parti untuk kita bertanding. Dan syukur selepas perjuangan yang begitu mencabar, hanya seorang sahaja daripada beberapa calon yang telah berjaya dalam pilihan rakyat tersebut, yaitu Datuk Seri sendiri yang telah memenangi parlimen pada Bingkur pada waktu itu, di Bingkur. Dan selepas itu pada tahun saya kalau tidak keliru atau saya tidak silap, sebenarnya pengujudan parti ataupun parti Solidariti Tanah Airku ini yang sebenarnya sudah lama kita mohon untuk supaya diluluskan, tetapi ia hanya lulus selepas PRU ataupun pilihan raya pada tahun 2013. Maka selepas itu usaha demi usaha telah dilakukan oleh beberapa orang penting di dalam STA sebagai orang yang telah betul-betul telah memperjuangkan perjuangan untuk mendapatkan pelulusan parti STA ini. Antaranya ialah mendiang Datuk Guandi Kohoy yang pada waktu itu sebagai Presiden Panaja, saudara Tuan Rubin Guriba, saudara Tuan Edward Linggu yang sekarang sebagai Setiausaha Agung. Pada waktu itu Rubin dia sebagai bendahari dalam STA Sarawak, dan juga kalau saya tidak salah saudara Joe, panggil Joe. Mereka adalah antara orang yang bertungkus lumus berulang alik ke KL untuk urusan kelulusan. Sebenarnya parti STA di dalam apa yang kita perjuangkan, dia tidak berdasarkan kepada apa yang kita inginkan. Perjuangan parti STA tidak didasarkan oleh keinginan kita untuk menjadi satu kerajaan semata-mata, atau untuk merebut kuasa semata-mata, atau mendapatkan sesuatu, maksudnya untuk kepentingan diri semata-mata. Tetapi dia didasarkan oleh inspirasi, diinspirasikan oleh rakyat sendiri, bahwa mereka sudah begitu tertindas, hak-hak mereka telah diambil oleh orang lain, dirampas oleh orang lain. Maka pada pandangan saya bahwa perjuangan parti STA ini haruslah mendapat perhatian oleh pihak-pihak lain, khususnya orang-orang muda. Karena apa yang diperjuangkan ini bukanlah kepada pemimpin-pemimpin yang sudah berlalu. Perjuangan STA bukanlah perjuangan untuk satu kaum.
perjuangan kita adalah perjuangan untuk semua rakyat Sabah. Tidak kiralah kita ini daripada suku mana, tidak kiralah kita ini daripada agama yang mana, tidak kira daripada kepercayaan yang mana. Sebab perjuangan kita adalah untuk seluruh rakyat Sabah dan negeri ini. Cuma barangkali andaian ini timbul atau propaganda ini timbul hanya untuk coba memelemahkan semangat pemimpin-pemimpin dan coba menghalangi rakyat untuk memahami atau mendekati pati pada waktu itu. Tapi ternyata apa yang diusahakan oleh pihak-pihak tertentu akhirnya sudah terbukti bahwa Patista bukanlah pati perkauman. Dia merupakan pati yang multiracial atau pati untuk semua, pati untuk semua kaum, pati untuk semua apa juga kepercayaan yang ada di dalam negeri Sabah ini. Bahkan saya rasa di Malaysia sendiri pun, di seluruh Malaysia ini mereka memahami sebenarnya bukanlah pati perkauman. Kita bakal berdepan dengan pilihan raya umum ke-15 tidak lama lagi, bila masa saja daripada sekarang. Dan mungkin berdasarkan daripada situasi berkenaan, apakah pendapat saudara senario yang mungkin akan berlaku pada PRU ke-15 yang akan datang, khususnya untuk parlimen yang akan datang ini, karena di Sabah sudah melakukan pilihan raya negeri, dan di Sabah kita melakukan PRU ataupun ini parlimen sahaja. Tetapi apabila dia berlaku dalam seluruh negara, ini melibatkan keseluruhan pentadbiran dan pengurusan negara. Maka dengan itu, kalaulah lihat sekarang, negara ini boleh kita katakan antara stabil dengan tidak. Karena kepimpinan yang ada ini terbentuk bukan karena dipilih oleh rakyat, itu semua orang paham, tetapi dipilih oleh karena ada pemimpin-pemimpin atau karena pemimpin-pemimpin kita ini melakukan satu kepimpinan yang lebih baik daripada yang lalu, yang sebelumnya. Jadi apa yang kita lihat pada periode yang akan datang ini sangat mencabar. Boleh jadi keberangkalian dia banyak. Pertamanya adalah kita lihat dalam Malaysia sendiri, dalam negara ini sendiri, keberangkalian dia saya katakan sukar untuk dijangka, tapi kita masih mengharapkan bahwa dia akan berlaku satu keputusan yang boleh memihak kepada kehendak rakyat, yang boleh memberikan kebaikan kepada rakyat, bukan kebaikan kepada pemimpin semata. Nah, kembali kepada keadaan di Sabah. Di Sabah kita ada beberapa buah parti. Dalam GRA sendiri ada beberapa parti, dan plus dengan Barisan Nasional dan PBS. Nah, kalau kita lihat dalam 25 kursi termasuk lebuhan 26 kursi parlimen di Sabah ini adalah merupakan satu yang sangat penting bagi rakyat Sabah. Karena ini akan menentukan apakah rakyat Sabah ini, pemimpin-pemimpin di Sabah ini mempunyai kekuatan untuk memperjuangkan hak-hak kita di parlimen. Maka dengan itu saya katakan bahwa peluang yang ada di Sabah adalah kalau keadaan kita sekarang ini, saya jangkakan dia akan memihak kepada parti yang berdasarkan atau mendasari perjuangan aspirasi rakyat. Dan saya melihat bahwa pada saat ini GRS adalah antara satu gabungan parti-parti yang boleh disandarkan harapan untuk rakyat Sabah untuk memperjuangkan hak-hak mereka. Kalaulah rakyat Sabah melihat kepentingan mereka, pembelaan ke atas kepentingan mereka, maka GRS akan mendapat tempat di hati rakyat dan akan memenangi beberapa kursi parlimen lebih baik daripada apa yang ada sekarang. Oke, berbalik kepada situasi di Kota Belud sendiri, saudara merupakan seorang orang lama di dalam STA dan sudah memimpin Kota Belud sekian lama. Mungkin saudara mempunyai pandangan yang berbeza berkenaan dengan senario pilihan raya di Kota Belud sahaja. Kalau Kota Belud P169, saya katakan kekuatan STA tidak lagi boleh diragui. Kita dapat buktikan ini dalam beberapa masa yang lalu.
pada waktu kita mulai di dalam memulakan perjuangan Patista, kita memang mengalami cabaran-cabaran yang lebih besar. Tetapi akhirnya masa dan beberapa tahun yang kebelakangan ini, dia sudah berkembang begitu baik sekali dan telah dipahami, perjuangan STA telah dipahami oleh masyarakat. Sehingga apabila kita pergi kepada masyarakat, kepada kawasan-kawasan di dalam P169, mereka sering membangkitkan atau mereka sering mengatakan kepada kita bahwa mereka maukan satu parti yang betul-betul memperjuangkan apa yang mereka hasratkan, dan tidak lagi kita ragu-ragu bahwa antara parti yang telah memperjuangkan aspirasi rakyat ini dengan sungguh-sungguh adalah Patista. Dan saya melihat bahwa pada pilihan raya akan datang, parlimen akan datang, jika sekiranya STA diberi peluang untuk bertanding di P169, saya mempunyai keyakinan yang tinggi bahwa STA akan mencapai kejayaan. Apalagi pada waktu itu barangkali ataupun kita lihat situasi sekarang bahwa STA pun bukan bersendirian. Ada GRS, ada parti-parti lain yang akan mendukung bersama. Jadi inilah antara kekuatan yang kita ada, dan harapan untuk menang di P169 adalah sangat tinggi. Kalau di Kota Belud P169, pengundi yang terbesar adalah dari suku kaum KDM. Dan pengundi yang kedua terbesar adalah dari suku kaum Bajau, dan seterusnya Iranun diikuti oleh suku kaum Tionghoa, dan sebahagiannya lain-lain itu termasuklah Ubian yang menduduki Pulau Mantanani sekitar Kampung Buah Pandai, Kuala Bay. Ini adalah mereka yang menduduki di sana. Manakala yang lain-lain adalah ada juga di kalangan suku-suku lain yang ada boleh atau layak mengundi. Dan dari segi peratusan ini, kita melihat bahwa P169 dia lebih berat kepada KDM. Untuk STA, kita melihat peratusan untuk mengundi STA pada masa akan datang atau pada pilihan raya akan datang kepada parti STA atau GRS nanti adalah yang tingginya daripada KDM sendiri. Dan kalau pengundi-pengundi KDM yang melebihi daripada mau 50% ini mengundi atau memberi kepercayaan kepada GRS khususnya Patista, maka kita tidak lagi dapat menafikan kemenangan berpihak kepada parti STA atau GRS itu sendiri. Manakala suku kaum yang lain, manakala suku Bajau dan Iranun ini juga kita tidak dapat menafikan bahwa mereka juga ada kekuatan-kekuatan tersendiri. Tetapi oleh karena STA sendiri mempunyai, kita merupakan parti yang sudah memiliki pemimpin-pemimpin di kalangan Bajau dan Iranun. Jadi mereka pun sudah bergerak, dan kita lihat bahwa perkembangannya cukup baik, dan kita tidak heran bahwa masa-masa akan datang yang terdekat ini akan lebih ramai lagi daripada mereka ini akan menyertai Patista. Sebenarnya untuk menghadapi pilihan raya pada akan datang ini, Dun Tempasuk memang kita sudah senantiasa bersedia daripada awal sehinggalah sekarang, dan bolehlah kita katakan ini hanya menunggu untuk digerakkan. Dan dia bukan sahaja di Tempasuk, oleh karena akan datang ini adalah parlemen, maka kami juga telah menggerakkan atau melakukan beberapa gerakan untuk mendekati rakyat, masyarakat. Dan ini strategi yang sudah dilakukan, dan akan datang ini beberapa pemimpin, barangkali GRS juga akan mengadakan satu mesyuarat bersama ataupun masa bersama untuk membincangkan strategi-strategi untuk memenangi hati rakyat, khususnya di kaum-kaum yang kita ada di Kota Belud. Berdasarkan pengalaman, berdasarkan penelitian saya sendiri bahwa Kota Belud boleh ataupun STA boleh memenangi di Kota Belud, tetapi dia haruslah diambil perkiraan bahwa calon itu sendiri didukung oleh kekuatan parti. Maka saya sangat berharaplah
untuk pimpinan parti di peringkat pusat memberi peluang kepada STA di P169 untuk bertanding, dan begitu juga dengan kawan-kawan lain, rekan lain seperti GRS juga memberi peluang kepada STA. Sebab kalau kita melihat daripada N1 sehingga N11 dalam pilihan raya negeri yang lalu ini tidak ada satu pun calon daripada STA. Jadi sudah tiba waktunya bahwa STA diberi peluang sekurang-kurangnya 1 atau 2 mulai daripada N1 sehinggalah maksud saya N1 hingga N11 termasuklah dalam Parlimen 169 P169 Kota Belud. Dan saya percaya kalau STA diberi peluang, STA akan dapat menghadiahkan 1 kursi Parlimen untuk STA dan GRS sendiri untuk rakyat Sabah. Saya mendorong kepada semua masyarakat atau khususnya rakyat Sabah yang tinggal di Kota Belud. Bila kita di dalam memperjuangkan perjuangan STA ini, kita lihat bahwa perjuangan ini adalah bukan perjuangan individu. Ini adalah perjuangan yang mendasari aspirasi rakyat Sabah. Perkara lagi bahwa karena STA adalah merupakan perjuangan untuk anak-anak dan cucu kita generasi masa depan, ada anak-anak muda khususnya, supaya mari kita mau melibatkan diri di dalam memperjuangkan hak-hak kita sendiri. Mari kita sama-sama bangkit untuk memperjuangkan hak sendiri. Karena kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau kita tunggu untuk berapa lama lagi, akhirnya apa yang kita miliki ini akan tidak ada lagi. Maka ini kalilah untuk kita mengambil hak kita melalui parti STA GRS. Berpegang kepada prinsip ini, bahwa apabila kita memperjuangkan kebenaran dan yang betul, yang benar, maka kita jangan sekali-kali takut. Kita harus berani menegakkan kebenaran, dan kita harus berani memperjuangkan yang betul, yang benar. Dan kita harus berani memperjuangkan bukan hak kita sendiri, tetapi hak untuk semua. Maka itu, hari sekali saya katakan, mari kita sama-sama berani dan jangan takut-takut.